Цӕгат Ирыстоны скъолаты директорты хӕдивджытӕн мӕскуыйаг программӕмӕ гӕсгӕ сарӕзтой дӕсныйад бӕрзонддӕр кӕнын ахуыртӕ. Цӕуынц ахуырады кусджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институты. Архайдтой дзы фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр, уыдис дзы онлайн-трансляци. Уый фӕрцы йӕ бон кӕмӕн не сси ӕрбацӕуын, уыдонӕн уыд фадат мадзалмӕ байхъусын, фенын ӕмӕ хатдзӕгтӕ скӕнын. Ахуыртӕ цӕуынц ӕртӕ къуырийы дӕргъы. Абон та Мӕскуыйӕ ссыд сӕрмагонд къамис. Уыдон архайджытӕн бӕстонӕй радзырдтой программӕйы ахадындзинады тыххӕй. Современные технологии Нырыккон технологитӕм ахӕссӕн ис видео 360, зӕгъгӕ, нырыккон информацион фӕрӕзтӕ дӕр. Уыдонӕй алкӕй бон дӕр у спайда кӕнын, лӕвӕрд цӕуынц сӕрмагонд хъусынгӕнинӕгтӕ дӕр. Уыдоны фӕрцы ахуыргӕнӕгӕн фадат ис ахуырдзаутӕн ӕрмӕг ссарын ӕмӕ дзы спайда кӕнын. Ног ахуырадон методикӕтӕй хуыздӕр куыд пайда кӕнын хъӕуы, скъоладзауты ахуырады хӕрзхъӕддзинад бӕрзонддӕр кӕнынӕн цавӕр уавӕртӕ скӕнын хъӕуы, уыдӕттыл ӕрдзырдтой институты. Бирӕгъзӕнджы скъолайы разамонӕджы хӕдивӕг Ботъоты Иринӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы курсытӕ сты тынг ахсджиаг. Мӕскуыйаг ахуыргӕнджытӕ нын тынг бирӕ ногдзинӕдтӕ ӕрхастой ӕмӕ тынг бацархайдзыстӕм мах дӕр, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ скъоладзаутӕ сӕ зонддзинӕдтӕ бӕрзонддӕр ӕмӕ уӕрӕхдӕр кӕной. Фидӕны мах дӕр ахуыргӕнӕджы йӕ куыст ивын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ рӕстӕг йӕ бынаты нӕ лӕууы. Раздӕры сывӕллон ӕндӕрхуызон ӕртӕккӕйы сывӕллонимӕ ног мадзӕлттӕй архайын хъӕуы. Уыдӕттыл се ппӕтыл дӕр мах кусӕм.